Үтүө күнүнэн! Бүгүн биһиги күммүтүн Николай Бестиновтан атаарыахпыт. Кини олоҕун туһунан кэпсиэ, үлэтин уонна тус санааларын үллэстиэ. Оля көтүтэн кэллэ. Здорово, Иччим диэтит. Сарданна. Сарданна. А, бу кимий? Дорогие, Эрчим Николаевич. Коля, билигин ханна бардыбытый? Билигин үлэбэр туохха НВК Саха былырыын от ыйын бастакы күнүттэн республика бары муннуктарыгар тохтолоох хайыыбыт. Тахсабыт прямой эфир. Урут былаана быдьык-быдьык тахар булаппыт. Билин былаана радио олохасыттан олох түүҥҥэ дылы тохтолоох кэлэр. Онон дьоннор абыраннылар, үрдээх үчүгэй отзывта кэлэллэр. Улуустартан. Кинилэр основном саастаах дьоннор, хуоппардар, дэриэбинэҕэ баар дальнобойщиктар, бары радиоттан информация ылаллар. Күн-дьыл туруга, гороскоп, диэбит. Билин тиийиэхпит, ону көрүөхпүт. НВК-ҕа кэллибит. Дикки хаалла. Коллегаларга нин хэрэппитиҥ да? О, хэрэппэтэҕим. Хэрэппэтэҕим туохтан хайдах баарынан диэбит. Соһуйаллара буолуо. Киирэ. Здравствуйте. Лифт суох этэ да? Биһиэнэ туох иккис этээс ол иһин. Либо суох. Иккис этээс суох. Иккис этээс. Служба бар. Ээ, сидя. Операторда манна олорор. Манна иккис радио. Отдел фонда. Директор бит Максим Викторович. Здравствуйте, здравствуйте, здраволары. Радиолар маннык үлэлииллэр эбит. Обрезка олороҕун да? Бу аха. Наада туһуҕун сотторон иһаан да? Наада туһуҕун. Ити а индиэннэри да? Уолар алдьатарга ден да? Бен остолун да? Еще бы это куридабытыр бит. Маамата көрдөрбөт ютубу. Мен бэйэм хааллахпын эрэ көрдөрөбүн. Дьэ бары биллибит оннук. Инстаграммыт дьөлөлөөтө. Реанимациялаатылар да. Папалыын сылдьар үчүгэй быһалааппыттар. Папалыын олин Папалыын кэллээн мультик көрөр. Бу маны кэтээһэрдэ. Бэйэтин саха наушниги. Оптимус кэтаан да. Оо, Эрчим улаатан баран көрүө дии бу видеону. Кырадэхпинэ хайдах этибин диэтэ умуннаҕына. Эрчим. Так, манна политиктар бааллар. Политиктар да. Политика дела да. Политика. Короче, вы бастакы этаж барыта радио да? Общественно-политическая редакция. Самая мобильная, самая оперативная редакция. За моей спиной Ага. монтирует Юрий Николаевич Сергеев, наш аксакал. Здорово. Айина бар. О, привет, Айна. Так, отдел выпуска. Хәрәпәкәр кэлдим. Кими кими хада. Хайда хайда баарына көрдөрөт. Туох да киһи кистиирэ хо. Коля туһунан биир күн устабын. Э, Коля туһунан да? Аа, Бу биһиги тойоммут солбуйааччыта. Иккис тойоммут. Коля да. Аа. Эн тугу үлэлигин Мин буоллаҕына программа оҥоробут. Туох программата? Программалары радиоҕа тахсар күнээйи күннээҕи программаны оҥоробут. Биэриилэр, рубрикалар. Манна ыллыыр талааҥҥын арыйаҕын да? Манна да. Манна суох. Манна арыйбаппын. Чэ, короче, ник, чэ. Наһаа сүйдүк YouTube каналым үлэлээтин. Махта. Ынырык элбэх подписчикта. Лайк, лайк, репост. Анара туох хайыылар булай. Кисээскэ бэлэмнииллэр. Манна олар дии. Бу студия оҥоһулла турар. Бу FM студия. Кэлин көрөктөр. Ажына алды, ha. Туга дьоммутай? Здравствуйте. Сбой буолбута, оны блин, көннөрө сылдьаллар. Манна основной музыкальный канал. Основной студия бу бу иде. Туох бар эти эрдэһиттэр, эти общественно-политическай биэриилэр, эр хоһуун, Оны ол онтон музыкальный канал. Бартан катилар оллар, туэме сбой боллар аны хайыллар. Бартын биллереллер ти. Бартын исте олорор. Наблюдение круглые сутки. Режиссер миэстэтэ да? Режиссер миэстэтэ. Манна это манна основном бары ытал бэйэлэрэ оҥороллор маннык һэ. Ытааччылар дии. Бэйэлэрэ маннык холобур это музыкальнайдар, эрдэһиттэр, бэйэлэрэ олороннор манна хайыылар, ман хайыылар. Тураран биэрэллэр манна. Бу туох пультай? Бу мантан да бу телефоннары булаҕын, улаатыннараҕын, сабаҕын, барытын да. Бу ырыалары тураран биэрэҕин. Бу Таймлайн бу бара турар. Бу бу бара турар. Бу олор бу туох онньу турар барыта көстө турар. Хас мүнүүтэ буолара барыта. Ман заполняйдан берелер туох. Кэлбит автор. Олор ол кидде Егор. Бу соннара Бу барыта көтөрө турар нормально. Нормально бара турар. Эбе кэллэ. Ха опыттах. Здравствуйте. Здравствуйте. Здорово. Режиссербут Зера Юрий Чекуров. Да, блин, хастан кэлэрте он биттен ровно, дии? Он биттен новости. Программа бар быһыла. Кыркы скапчик бар. У, CD дискалар балар иппетте. Бу манна хаятчы я А, бу манна резервный доктор бу. Дискаланен баран холбуур. Бу сбой булаллааны. Бу программа сбой датаны бу үлэлии автономно. Дьокуускайга 11 чаас. Сонун истэҕит. Дьокуускай куорат үрдүнэн Алмаас эргиэн баан терминала баан пресс-сулууспата иһитиннэрбитинэн кэһиллии Уже хону кэпсээн киирэн барда да? Сонуннарын прямой эфир ыппатта. Ага, прямой эфир. Мен сонуннар ити бу чаас айта хархонуннары туох тиһанааччыбын диэшти. А, запись онно күнү Бу бу барта кэлэн ааҕаллар. Оннук жестко ыппатта. Олох сыспаттар онно. Эти прямой эфирге уже робот куду була. Бидде шанс не берилбэт на ошибку. Онно мне режиссердер монтажный бу барта. Манна монтажтыылар. Анна Николаевна Пудова диэн биһиги хаамый опыттаах. Режиссер манна хайыыр бэйэтэ монтажтыыр. Аштырым. Бу манна студия записи бар. Бу манна олорон ааҕаҕын. Холор бу микрофон олонно барар, бу микрофон олон манна. Манна олорон барыта саптан баран ааҕаҕын. Манна биллэриилэри, туохтары барыта манна ааҕал. Туох баар анонстары, арааны, рубрикалары, биэриилэри манна кэлэннэр ааҕал. Музей. Вау! Хэн бастакы быһыт манна. Николай Кондаков радио бу. 44 сыл саҥатыгар Украинаҕа Тугу бар ман биэриилэрэ. Кировоград куораттарыгар бааһыран баран Кэпсээҥҥит хайдах олорох диэн уус-уран публицистическай программабытын саҕалыыбыт. Бу бион алталлах. Вообще уникальный экспонат. Бу Лебедев. Олег Марков, Ардамир Томский, Виктор Лебедев. Көрүҥ бу арай булуппун манан устар боллу. Бу жерде. Глазода. Ага. Бу жерде глазода. Спортзалга баран да. Сүүрэ. Ох, мама, пын. Специальный выпуск таххыбыт Кубок мира по вольной борьбе. Көрүҥ булхан баай, хаһыаттан улахан. Бу ким таһар бити? Петр Петр Павлов Дьулурхан. Петр Павлов. Таһарбыт. Көрөххөйүн эрэ. Бу жерде Петр Павлов те. Билбэт буоллаххытына, главный редактор спортивной газеты Дьулурхан. Бу кини улахан фанат, уонна самый туох быһаарсар специалист буолла дии тустууга. Үчүгэй баата оҥорон таһааммыттар. Бу атыыга барар дуу или Атыыга. Үс өрөмөөх. Манна сахалар тустарынан информация барыта баар. Хаһыс сыллаахха ким кыайбыта, ханнык дойду кыайбыта миэстэлэригэр тиийэ да. Үчүгэй баата оҥорбуттар дии. Россия командата. Россия командатын эмиэ таһаарбыттар. Вариант Тютюрин. Виктор Рассадин. Борцы, выигравшие Кубок мира наиболее раз. Иван Ерыгин. Брюс Баур Баумгартнер, США. Сергей Белоглазов. Борцы саха участники Кубка мира. Көрүҥ, бу вообще наһаа үчүгэй. Кимнээх кыттыбыттара. Ааттарынан кытта бааллар. Рабочие моменты. Николай Бессинов диэн үрдэх киһи булайы. Сүүрэн-көтөн, булан-талан, кэпсэтэн-ипсэтэн, сылдьарын курдук олох маннык. Үчүгэй халаайчы. Үчүгэй халаайчы буолан дьэ биһиэхэ быйыл кэлэн радио албиаччыта быһыытынан уонна ыытааччы да быһыытынан журналист да быһыытынан күүстээх киһи. Биһи Коляны биир факультекка үөрэммиппит. Факультекка сылдьан баары суоҕа биллибэт этэ. Биһи кэнни олох көрбөт этибит. Осеге олорботох буолан, онтон дьэ уолбут тыллан-хабыллан турда. Куйаар дураныгар кэлбитигэр дьэ онно сүдү бисиэппит тайм аут диэн биэриини. Бука маннык эһэрибит. Остолобуйга Эр, бу маннык студия буолла дии. Билин ханна көрдүк көлө? Билин билет көрө ровно 15 туохха чыылаҕа аҕам юбилейа буолар. 65 саһан туолар. Оны подарок курдук билет ылыахтаах. Көрөөччүлэр ыйпыттар, тоҕо комментатор или бу радиоведущий идэтин талбытый диэн. Аа, оттон туох туох диэххэ бэйэтин оннук буолаллар. Мин мин оннук ол коммент радиокомментатор дуу туох дуу инньэ планнаматах буолаам бэйэтин оннук мин саха тылын уонна филологиятын тугун бүтэрбитим факультетын икки тыһыынча сэттэ сыллаах дии Оны нууччалыы сахалыы перевод диэни билэрбитим. Биһигинэн суут үлэһитэ буолуохтаах этибит. Суутка дьыалалары сахалыы, нууччалыы тылбаастыы докумуоннары дии. Правовой да. Онтон булан плавно туохха. Оны хин бир үлэһин көстүбэт курдук этэ. Оны плавно журналистикаға хаалбыт. Мин буланы где-то иккис курска туох булаабытым короче. Ийэм хуох булан хаалбыта. Ол иһин буллана ону аҕам эмиэ үлэттэн уһулла албыта кэккэ биричиинэнэн дии ону ол иһин миэхэ маннык көмөлөһөр киһи суох буолаллаа дии хаччы ыытар киһи дии ол иһин бана үөрэнэ сылдьаммын маннык нар статья суруйар этим хаччылаһаарыбын постоянно дии ону булана выживание курдук буллай ол иһин хайда эрэ ол выживание сылдьаммын биир өйдөммүтүм журналист булаабыт эбит Ото статьяҕа хаччы биэрэллэрин иһиттэҕим дии. Хараас биэрэн иһэллэр этэ оччолорго. Хахайдыы суруйабын, Кыымҥа суруйабын, Спорт Якутии суруйабын. Барытыгар суруйа сатыыр этим. То статьяларбын суруйа суруйабын барыта ыытааһым. Аны хайата эрэ таһаарбыт буолар. Спорт Якутии диэҥҥэ ситимнэр холобура хараас неделяҕа неделя аайы биэрэллэр этэ урут. Үчүгэй баҕайы этэ. Онно хаччы эдэр эбит диэммин суруйан бардаҕым дии. Онтон булана туохха олорбутум? Кирзаводка олорбутум 5 сыл. Ол оннук онтон сылдьан үөрэммитим. Олору иһэрим оҕото общага албаттар этэ. Онтон сылдьаммын сарсыарда алтаҕа тура турабын күн аайы режимҥэ эмиэ бэйэбин үөрэтээспитим. Оннук сылдьан сылдьан туохха манна олорор иһэрим ох буолан маннык наһаа маннык ыраах диэммин туохха бараабытым. Томпоҕо үлэлии барбытым. Хаандыгаҕа үөрэхпин бүтэрээт даҕаны. Онно дьэ тугунан киирбитим уже. Хаһыакка, бастакыбын хаһыакка үлэлии киирбитим. Томпонский вестник уонна иккилии тылынан таххатар хаһыакка үлэлээтэҕим дии Хаандыгаҕа. Томпонский вестник уонна Томпо илдьитэ диэҥҥэ. Онно эмиэ статьяларбын суруйа-суруйабын биир сыл үлэлээтэҕим дии. Суруйа-суруйабын тылбаастаан иһэбин. Ол иһин маннык статья суруйарга үөрэммитим. Онтон манна кэлбитим Спорт Якутии Александр Посельскайы кытта билсэммин Манна үлэҕэ ылын диэммин киирэн хата ылбыттара. Оннуттан онтон ыла суруйан барбытым спорду. Онтон булана Олег Марков оччолорго туох Мэҥэ Хаҥаласка үлэлии тахсан эрэр этэ филиал директорынан дии. Бэйэтэ мин биир сыл үлэлээтэҕим дии Спорт Якутияны. Хуруйабын хуруйабын онно миигин ол хуруйуубунан көрөн интэриэһиргээбит этэ. Оннуттан миигин ыҥырбыта уонна эппитэ НВК-ҕа үлэлиэххин баҕарбаккын да спорду иһин үчүгэйдик билэр эбиккин ньуччалыы үчүгэй суруйар эбиккин сахалыы эмиэ үчүгэйдик суруйар эбиккин туох холонон көрүөххүн баҕарбаккын дуо диэбитэ мин билин баран эрэбин мэҥэ хаҥалас онно манна журналист тиийбэт диэтэҕэ дии ону бэйэҥ холонон көр диэбит оттон үлэлии сатаабытым ону икки үлэни дьүөрэлиир ыарахан баҕайы этэ туох по совместительству кутуллаҕа а так былаана онно вообще олох баай опыт ылбытым дии саныыбын Радомир Томский, Ньургун Торговскийын кытта үчүгэй баҕайытык үлэлээбиппит. Онтон ыла опыт ылбытым НВК ис кухнятын биллэҕим дии. Хайдах сюжет оҥороллоруй, хайдах передача оҥороллоруй, күрэхтэһиигэ хайдах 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 бу телевидение үлэһитэ хайдах үлэлиирин. Дальше бары билбитим. Олох муҥуруһу махтанабын. Александр Посельскайга, Олег Марков. Ити просто киһи туох мана туох дииллэрий? Дьылҕа хаан булаа киһи билсииннэрэ случайно хотя билсэҕин булаа дьоннор кытта дии. Онтон ол үлэҕэ эмиэ алтыһан киирэн хаалан. Онтон булаана уон сыл туохха спорт Якутия үлэлээбитим. Уон сыл үлэлээн бараммын Саха эрэ хаһыакка кэлэммин сыл курдук үлэлээтим. Сыл курдук тоҕус уонча ый үлэлээбитим туохха. Выпуска зам главного редактора эмиэ Прокопий Бубякин эмиэ ити эмиэ биир табаарыһым кини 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 ыҥыран ол Саха эрэ хаһыакка үлэлээбит. Онно уже уже политическай тугу билбитим. Маннык политическай хаһыаты хайдах оҥорор, СМИ-гэ хайдах үлэлиэххэ химини баран иһэр, короче, поэтапно диэн курдук. Бэйэтин дьылҕа оҥорбут Мин урут спордары уһуруйа булаам дии. Онтон уже политика туһунан хардаталлары иһин билбитим. Онтон буллаана биир сылынан буллаана Олег Марков эмиэ ыҥырдаҕа дии. НВК-ҕа үлэлии дии. Радио директорын солбуйааччынан. Онон буллаана кэлбитим онно билин да үлэлии сылдьабын. Үчүгэй баҕайытык үлэлии сылдьабыт. Эмиэ ити табаарыстарбар олох махтанабын. Урут ким Ильджас кээбин кэпсии сылдьар булаа дии. Онтон Олег кэпсээбитэ биир кэпсиир киһи уох курдук буолбут этэ балаһыанньа дьэ. Ону булан эмиэ миигин просто хайдахтара дьэ. Бэн холонон көрдүлэхтэрэ дьэ кэпсииргэ. Оны радионан биирдэ кэпсээн көрбүтүм, оны үчүгэй баата кэпсиир. Наһаа үчүгэй буолуо. Нормально кэпсээбиппэр ким эрэ астыммыт, ким эрэ наоборот сөбүлээбэтэх этэ. Онтон ол курдук сылдьабын билин. Уонча сыл буолла буолла кэпсээбитим радиоҕа. Ол таймаабыт биэриибэр буллаана Аял, ити киэһэлик барбата, дьэ киэһэлик устар Аял. Георгий Матвеев кини ыҥырбыта 2008 сыллаахха радио биэрии курдук этэ. Онно ол онно биллэр спорт сулустарын ыҥыран ыҥырабын аны кэпсэтиннэрэр этим. Бэйэлэрин туһунан. Онтон плавно-плавно баран иһэммит туохха телевидениеҕа эмиэ холбоосуппут. Бу бастаан хамнаһа оох мээнэ ыытар этим. Хобби курдук дии. Этте иһин оннук ыыттым буолаат. Бэйэлэрэ хайдара кэпсэтэммин договорунан үлэлээбиппит. Онон эн хамнастыыр этилэр. Үчүгэй баайы. Ото мин кыра эрдэхпиттэн спордун дьарыктанар булаам дии. Олох кыра эрдэхпиттэн тустар этим. Оннук улахан итиилэрим хуоҕатылар гынан бараммын ити Виктор Лебедевы кытта бииргэ дьарыктаннаҕым дии. Күрэхтэһиилэргэ элбэх сылдьыбытым. Уонна мин баҕа анаалаах этим. Улахан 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 тустуук буолар диэн, һэ? Олох мечтайдыыр этим. Оны Ону буллаана туох биирдэ бу Боотурдар оонньууларыгар кэлэ кытта сылдьыбыппыт. Ону буллаана онно кэлэ сылдьаммыт иһин чөдүк истибитим. Чөдүк финалга тиийбитим. Элбэх бат хас да тыһыынча оҕо баар этэ. Ону буллаана онно киирбиппэр була Михаил Каженкин диэн тренер баар этэ. Ону ол Олимпийскай эрэл училищетыгар уорга ыҥырбыта, э, директорына. Ол онно үөрбүтүм аҕай олох миигинээр дьоллоох киһи суох курдук этэ. Онон бараарыбын аҕабар кэлэн кэпсэтээм дии. Томпоҕо кэлэн барам. Ону булан аҕам булан ыппатаҕа. Ол онон тустан бүппүтүм диир курдук. Олох ытаабытым миин. Онно хас саастаат? Тохсус кылааска сылдьар тахсаары сылдьар этим. Ол кини кажын киниин эрийэн ыйыппыта тоҕо кэлбэтэ иин диэн. Кэтэспит этэ. Билин эмиэ өйдүүр ээ, билин ыйытабын ээ. Оны эппитэ, Ариас Ариас кэрийэ дьыбытым тоҕо ыыппата диэн, аҕата ыыппата диэн эппитэ диэбит. Барыларын ыраастык кыйбитим, ол иһин хайда эрэ кини хараҕар үчүгэй киһи курдук көстүбүтүм. Талааннаах оҕо курдук көрбүтэ быһалаах. Онон бүтэ албытым, мечтам онон бүтэ албыта, онтон үөрэхпэр барааллаам дии, жестко. Уже онтон биир да үһү бапылаабыт. Наар хорошист, оны оскуоланы биир да үһү оҕобут эбит. Эмиэ да үчүгэй быһалаах. Билин тустунан, чисто тустунан бараалбытым буолар, уорга кэлэн үөрэммитим буоллар, ханна эрэ дэриэбинэҕэ тренердии сылдьыам этэ или ханна билин да туста сылдьар буолуом этэ. Ордоноҕо сылдьар буолуом этэ. Маастарбын толороору эккирэтэ сылдьар буолуом этэ. Баар чемпион России буолуп буолуҥ Ээ, он бу ханна эрэ баар бу киһи туох барда буолуон сөп булай. Баар бу киһи буолуо да. Тоҕо диэтэр урут кый тылыр иин уолаттарын билин туста сылдьаллар иин көрөн баран киһи хайыра. Тоҕо диэн баар мин мин буолуом диэн аныгын. А так булана хим биир ити дьылҕа бэйэтэ талан хайыыр буолар. Бу бириэмэ тохтотон биһэр буолар. Билигин бана хайда эрэ ити спортсменнары кытта үлэлии сылдьарбыт основана. Хим биир хайар өттүнэн хим биир спорт өттүгэр кыратык истэҕим дии. Батта үрдүк таһым олимпиадаҕа баран үлэлээтим. Хаста аан дойду чемпионатын көрдүм. Биэс тухас азиатскай оонньуулары көрдүм. Оннуттан бэйэм хим биир бу спорт хайдарыгар кылааппын киллэрэ сылдьарбар эмиэ үөрэбин. Онно тустуук буолбатаҕым гынан баран атын өттүнэн бу спортка иһин бэйэм кылааппын киллэрэ сылдьабын. Уһансаҕын. Ол иһин Блин, ол аан дойду бидиилээх спортсменнары, тренердэрин кытта мен алтыһа дьарбыттан дьоллоохпун диэбит. Оннуттан эмиэ ханыгын онно. Кадьы бу мин аналым эбит. Коля уутугар хаарыгар дешевайтык киирэн кэпсээн истэҕинэ камерам заряда бүтэ ааллыбат. Эччим тойоҥҥун да? Баки икки аастаах. Коля дьиэтигэр хаалла. Мин долгуҥҥа сөтүөлээн киириэм. Бүгүн сөтүөлүүр күнүм. Онон дьарыкпын көтүтүөхпүн наада. Долгун. Thursday. Здравствуйте. Спасибо, здраво. Оо, Көлүдьэтэр кэллибит. Аспа билимнээбитти Коля. Дьэрэ. Коля маннык чэйдиир эбит. Матч тугуна холбоон турар. Футбол буоллун араас көрүҥ барыта да. Туох бар спортивный каналларга бартыгар подпискалаахпын. Э бу туохха дии телевизорга да. Евроспорт барыта бар. Бартын көрөр курдук дии. Матч футбол 1, футбол 2, футбол 3, Евроспорт 1, матч игра, матч Платный каналлар барта дии. Платный матч премьер, арена, боец, Евроспорт. Короче, барытынан атлаһан ылабын. Э, төлөөн көрөбүн. Төһө болор уон? Э, көрөкөнө. Дополнительно аям меха төлүү. Как хорохтор премьер диҥэ туспа икки меха төлүүгүн нуччалар футболларын көрөргө. Уонна футбол 1, футбол 2 диҥэ үс меха төлүүн. Биэс меха йынан. Нормально. Кэргэним Коля. Кэргэним оҕотун тутаатар. Икки оҕолоохпут. Улахан уол көрдүгүт Үс сааһа иккилээх. Үс үһүн былаана 1 апреля туолар, онтон былаана кыра кыыспыт былаана былырыын күһүн төрөөбүтэ. Билигин 5 ыйдаах. Утуйа этэллин. Икки оҕо икки оҕолоохпут. Мат капитал баар диэбит. Туттуллар. Кыс аата Мичийэ диэн. Бардаах халааттаахтар. Мичийэ өччүм. Туох самое главное спортивный журналистка? Оттон туох булаа дии. Самое главное оперативность. Оперативность, уонна достоверность. Самое главное ол. Эн булланы бартын түргэнник уонна уонна барта качественныйдык тиэрдэр буллаххына информацияны дьэ дьэ сыны тебе нет диэбит. Оччо дьон убаастабыллаҕын. Оттон барыта бүппүтүн кэннэ хас эрэ нэдиэлэ буолан баран таһаарарын уже хайдары шаг назад буолар. Эксклюзивтары булуохха наада. Онно мээнэ ол туох буотах маннык. Хымыйа сурух тура желтая пресса буолбакка именно дьон наадыйар информациятын булан үчүгэй баҕайытык ону ону өссө үчүгэйдик оформи гынан таһаарар буоллахха это уже үчүгэй дьон тугун ылаҕын диэн махталын. Биһиги булана бэйэбит тус народ туһугар хайыы булай үлэлиибит спортивный журналист именно туох народ дьон дьон сэргэ билэрин курдук. Журналист үлэтигэр эйигин туох мотивациялыырый? Миигин былаана дьиэ кэргэним, оҕолорум уонна кэргэним. Киһи былаана таптыыр кэргэннээх, оҕолордоох буоллаҕына эйигин кэтэһэр буоллахтарына киһи олох үөрэ-үөрэ үлэлиир. Уонна киһи таптыыр үлэлээх буолуохтаах. Үлэтин таптыан наада хайаан даҕаны. Уонна олох үлэтигэр үөрэ-үөрэ барыахтаах. Онон билигин билиҥҥи үлэлии сылдьар балаһыанньабын олус дьоллоохпун. Холобур, били радиоҕа хата эрэ ис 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 испиттэн үөрэн үлэлиибин. Үчүгэй баҕайы хата эрэ. Оннубун булбут курдук. Онон былаана хаамай киһи олоҕор хаамай сыаналаах туох дьиэ кэргэнэ буолар бастыы уочарат. Оннуттан доҕоттор, чугас доҕоттор баалларын баалларын тухары эн хүппэккин диэбит. Ким төһө доҕордооххун онон булана хин бир дьон хин бир хаһан ыарахан түгэннэр буолаллар онон табаарыстарын табаарыстаргар хин бир бартыгар эрэнэр аттыгар эрэнэр киһилээх буолуохтаах. Дьиэ кэргэммин иитээри-аһатаары кинилэр билим смысл жизни кинилэр булахтара барыта. Урут холостой эрдэххэ кырдьык наар туох ханыгын булла. Бастыгыта хаччы, хамнас, индия кутут дии. Туора. Таҥас-сап эдэр эттэххэ наарыны булай. Үчүгэй таҥас-сап, массыына индиин. Оттон билигин буллана оо, билин дьэ эн барытын туох туоххун барытын күүскүн уоххун барытын именно дьиэ кэргэҥҥэ биэрэҕин. Мин буллана туохха байбалаабыппыт биһи. Ээ кэргэммин кытта. Мин 30 сааспар, дьиэ, өр баайка кэннэ мэккэ дьыбытым. Аманы көрбүтүм ааспыт кэм. Здравствуйте. Ангуляда. Дьэрэ. Репетиция. Пускай бэхэ О, бұл уже бар итті. Браво. Репетиция. Хайыгында тугун рони? Открытие. Востокта. А, барыларгытын привлекает ди. Бу уже хапсагадит спорт мастера. Кини бу келин хапсагай даватың деп вообще. О да. Ян хеттон. Тагаста да? Алтын тос. Кырытык бет эсер бет ханады бу. Хеттон түйет ингини ханады да? Хеттон исче нормально. Хеттон икки даже үшө бу. Репетиция. Здраволарын. Вайдар. Трибуна маннык болар эбит. Манна судьялар игин олар олар. Манна почетные гости быһалаах. Икки көбүөрүнэн тустуу. Бу манна Неме күлүллэр быһалаах. Уонна бу секретариат секретарьдар манна олор олор. Бу манна судьялар олороллор. Атастаһа дьоннор судьялыылар. Онто манна тренердер. Хаалаттар хас күн репетицияланныгыт? Икки күн буолла да? Бүгүн иккис күммүт да? Хайдаҕай, накал да? Хасыртан кэһэҥҥэ да? Циркачтаргыт да? Массовка да? Массовка. Уксе, волк это, волк. Туох баар үлэни барыта үлэлиин. Хайаабыт киһи диэн. Үөрэххин бүтэрбит киһи диэн. Академ ылымаарыгын барытын. Бастаан платныйга үөрэнэр этим мин. Ол ону үчүгэйдик үөрэнэммин ол туохпун хатааспыттара. Туохпун платнай туохпун онно өссө стипендияҕа хайаабытым хэттэмээх биһон ылар этим. Ону барыта үллэрэҕин. Маннык үчүгэй баайдык проеһин мин кирзаводка олорбутум марханара түтүөр дии. Хаайан ыра түтүөр. Кутулаах баайта бах. Хаайат тетигэр основка баар этэ. Ол эдьиийбэр олорбутум. Туох аҕам бииргэ төрөөбүт балтытыгар мас дьиэҕэ олорбуппут. Оннук сылдьан 5 сыл оннук сылдьан бүтэрбитим үөрэхпин. Олох чааһа буойанныыр этэ. Двадцатка А диэн автобус эрэ тиийэр этэ. Автобуска хойутааллахпына хороҕордор хатыы барар этим. Барар этим. Ханна да хонор иһэрим хоһук Оннук сылдьан бүтэрбитим. Уонна буллаана манна олорор иһэрим ыраах баай буллаа дии. Кэбис диэммин туохха барбытым. Хаандыгаҕа. Хаандыгаҕа үлэлии барбытым биир сыл. Уонна манна кэлэн баран, биир сыл үлэлээн баран, манна кэлэн бараммын 17 кварталга эмиэ манна мас дьиэҕэ 3 сыл олороммун үлэлээбитим. Онтон малосемейка олорон. Ыарахан этэ балаһыанньа дии. Онон былаана холобура иһин биир главное эти үлэҕин таптыыр буоллаххына уонна бэриниилээх буоллаххына дьэ үлэҕэр бэриниилээх буоллаххына кимиэхэ да ытаабакка мин оннукпун манныкпын баҕас миэхэ көмөлөһүн диэбэккэ бэйэн үлэлии сылдьаҕын иһин биир үлэлии сыттаххына уонна бэйэҕин көрдөххүнэ иһин биир туох вознаграждение иһин биир баар буолар хас биирдии киһи ыарахантан толлубакка дьаныһан туран биир дьыаланан дьарыктана сылдьахтар мин хаһан да маннык кэпсээбэтэҕим кимиэхэ даҕаны дии ыарахаттары наар барыта үчүгэй үчүгэй наар күлэ үөрэ сылдьабын хайыы сылдьабын билигин 35 сааспын туолабын быйыл ону буллаана туох буллаа дии хаҥа кэпсиибин була маны дьон чугас табаарыстарым да улаханнык билбэттэр дии дии ону буллаана киһи ыарахаттарын буллаана хайа уохтаах онон буллаана куорданыы уохтаах онон мин оннукпун манныкпын диэн опять хаан бар хаан бар достойно диэххэ наада уонна дьонтон итэҕэс буолбакка уонна четко үлэлии үлэлии диэххэ үлэҕин оҥоро диэххэ наада туох улахан баай баай дьонно буотахпыт онон буллаана син биир киһи сиэринэн олоробут. Ону мин мин хаамай баҕарарым диэн оҕолорум улахан кыһалҕаны билбэккэ улааталларыгар уонна тымааҕын смысл жизни диэн стимул диэн баара дии. Ол барыта дьиэ кэргэним буолар. Онон буолана хаһан баҕара киһи хайыахтаах. Ыарахаҥҥа бэриниэхтаах уонна олох иннин хоту бара туруохтаах күрдьэн. Ити спортсменнэргэ уонна тренердэргэ бастан туран оннук булуохтаах. Онон буллаана инник оннук сыһыан баар буллаҕына, дьэ дьыалаҕа инник сыһыан баар буллаҕына хайаан даҕаны олимпийскай чемпион, өссө даҕаны аан чемпионнара кэлэ туруохтара. Онон буллаҕына мин онно 100% эрэнэбин. Хаһан баара режим кытаанах хана уонна иникигэ эрэл уонна баар буолуохтаах. Уонна ыарахаттартан тостумуохха наада. Хаамай барыларын долгутар боппуруос буолу. Биһиги тустууктарбытыгар туох тиийбэт диэханыгын? Оттон тустууктарбытыгар барыта баар диинэн. Условия баар, хаанытаар да үчүгэй условия баар, туох өйөбүл баар дии. Оттон билигин сорохтор этэллэр дии. Оо дьэ бу холобура ким эрэ өйөөбөттөр, ким эрэ өйүүллэр. Оттон билигин холобура эн Россия чемпиона буолуон, Россия лидерэ буолуон эбэтэр аан дойду чемпиона бу легионердыы дьаҥын хитиилээх буолан иһин биир өйүүллэр. Онон нуохаада эн холобура ол Россия призера буолан бараҥҥын холобура ол оннук улахан эйиэхэ туох биэрбэтэ былай холобура иһин биир туох Виктор Лебедев курдук Россия чемпиона буол, Россия лидерэ буол, Олимпиадаҕа бастыыбын диэн эрэннэр батта. Оччоҕо эйиэхэ туох барыта этэргэ күөх уот буолар була. Барыта холобура өйөбүл да баар буолар, мин санаабар билигин барыта баар. Просто уоттарбытыгар маннык эмиэ же Лебедев курдук этиэхтин дии баҕарабын. Фанат буолуохтарын наада. Фанат. Холобура Лебедевин былаана хассы да 1 января дьэ тохсунньу бастакы күнүгэр хаҥа дьылга хаҥа дьыллаабакка да кини хасса даҕаска тиийэн уор аан тоҥсуйар буолла дьэ онно альтан киириэм диир остуораса аһымаарыҥмыт онно киирэн дьарыктанар онно этэр соперниктарым дьэ утуйа хынньана тахтарына мин дьарыктана сылдьабын диир вот мин на шаг впереди диэн наарынньык кэтэрди онно мин кини утуйа тахтарына мин дьарыктана сатабын кинилэр хынньана тахтарына мин хин дьарыктана сылдьабын оннук эбиллэн эбиллэн кини бараларын кайталаабыта дии оннук курдук Хаатырдаах уолаттар элбииллэрэ буоллар уонна патриоттар, бэрээдэктээх уолаттар, дьэ режимнэрин тутуһар уолаттар элбииллэрэ буоллар чемпионнарбыт олох пачканан кэлиэхтэрэ этэ олох. Уонна ити ким эмиэ Леонид Спиридонов курдук бу бүтэһик кэмнэргэ ылан көрдөххө Леонид Спиридонов курдук ки эмиэ дьыалатыгар бэриниилээх уонна барытын үөрэтэ толкуйдаах, төбөлөөх ити дьоннор элбииллэрэ буоллар олох легионердэр эмиэ легионердэр этэр булаха дии. Онтон сорохтор була легионердэрбит элбэх сорох дьоннортон легион туох ылан бараннар элбэх пример бар дии. Онон холобур тугу да хитиспэккэ барбыт уота бааллар. Ону булан легионер буолар эмиэ улахан эппиэтинэһи эмиэ өйдүөхпүтүн наада. Холобура легионер диэн эмиэ холобура атын дойду гражданствотын ылаҕын дии. Оннотон эн норуот эрэлэ буолаҕын. Норуот эрэлэ буолаҕын онно холобура Эмиэ темпаҕын ыһыктыахтааххын. Ол холобура мин иһин биир чемпионат мира барабын, иһин биир чемпионат Азии, Европа кыттабын диэбэккэ олох уруккун же курдук дьарыктанан сыртаххына иһин биир элбэҕи диэххин олору ити Денис Пердунова мээнэ холобурдаабатым диэ. Ини курдук элбэх кини холобур ылыахтарын наада. Онтон бу Россияттан кыттар уолаттар Виктор Лебедев премьерин эмиэ көрүөхтэрин наада. Ити Олимпиаданы көрөллөр дии. Олимпиадаҕа элбэх киһи ситиһиини баҕарар. Олимпиадаҕа кыл мүччү тиийбэт биһэ. Кыл мүччү тиийбэккэ дьэр ити хаамай фанаттар ити чугас хаалбыттар. Герман Контоев курдук фанат ахсааннаах буолуо. Кини кыл мүччү Сиднейгэ ылбата төрдүс миэстэ ылбыта. Леонид Спиридонов эмиэ жесткий фанат этэ, бэрээдэктээх режимин тутуһар киһи уол этэ. Ол кини эмиэ иккитэ бэһис төрдүс миэстэ буолбута дии. Онон буллаҕына Виктор Лебедев эмиэ бу иккитэ аан дойду чемпиона буолан баран эмиэ кыл мүччү миэстэлэспэккэ хаалла. 2012 мэһэн ааҕар кини Россияттан тиийбитэ буолар 100% бастыахтаата дии Лондоҥҥа. Кыл мүччү тиийбити уолаттар чугастар дии. Именно фанат режими тутуһар уолаттар чугастар. Онон булана билигин уолаттар бар элбэх уол көрөр олуо дии. Спортсменнар онон булана олох киһи мечталаах сыаллаах буолуохтаах, ону ол сыалыгар олох баран иһиэхтээх олох. Кимтэн толлубакка, хайаабакка, онон былаан мин санаабар не за горами олох хаһан билигин сотору Олимпиадаҕа мэтээл иһин биир ылыахпыт дии Тоҕо диэтэр үлэ бара турар, уолаттар бааллар, потенциаллаах уолаттар. Билигин просто үчүгэйдик бэлэмнэнэммит, сыллаахтык-хоруктаахтык үлэлээтэхпитинэ, бары биир түмсүүлээх, бары биир судургу буоллахпытына, мин санаабар хайаатар даҕаны Олимп чыпчаалын дабайыахпыт. Араас омуктар барым сыраллара. Эһи курдук маннык бу спортивный дыбарыастаах, маннык бу спорду өйүүр регионнаахпыт буоллар биһиги эмиэ силиэхпит. Хылай кор Кытай курдук омук дии. Кытай курдук хаам элбэх ахсааннаах омук бу көҥүл тустууга олимпийскай призердары уохтар. Олимпийскай чемпионнары уохтар. Анаан көрүн. Онтон биһиэхэ Хаха эригэр дии. Саха норуотугар икки олимпийскай чемпионат көҥүл тустууга. Онтон сурдолораахтахха дии түөрт олимпийскай чемпионнаах. Павел Пинигин, Роман Дмитриев, уонна Василий Стрекаловскай, уонна Сергей Николаев. Кыра омукка улахан ситиһиити. Буолаары турар кубок мираҕа өтө көрөөһүн дуу прогноз диэххэ этэ. Прогноһу этэр буоллахха, мин туох да харбахтаабакка этэбин, Россия 100% бастыахтаах, хотя кыайбатахтара аҕыс сыл буолла дии. Онтон статистика көрдөрөрүнэн Россия Россияҕа буолбут күрэхтэргэ барытыгар кыайбыт Россия. Э? Кубок мира көрдөрөрүнэн хаһаайын иһин кыайар эбит. Финалга ким тахсыаҕа? Монголия тахса диэхинибин, Россияны кытта киирсиэхтэрэ. Финалга. Онно Россия эрэллээхтик кыайыаҕа. Онто биһи уолаттарбыт главное кыттыахтарын наада. Виктор Рассадин, Ариан Тютрин, билигин отуннук туохха көрдөххө, хастаакка көрдөххө иккис нүөмэринэн киирбит курдуктар дии. Сүрүн киирсиилэргэ атын атын уолаттары киллэриэхтэрэ диэн этэллэр гынан баран биһиги дьиэбитэ киирсэбит онон Жамбалат инвести диэби барытын өйдүүр буолуохтаах, онно биһиги уолаттарбыт шанс биэриэхтээх им биир. Онон булан биһиги уолаттарбыт ол шансы туһаныахтарын наада. Бу аан дойду кубога диэн улахан ситиһии буолла. Иккитэ аан дойду кубога кыайдын даҕаны эн Россия үтүөлээх маастара буолан. Онтон ордук туох суох, звание суох бу тустуу это спортка вообще. Эһиил эми аан дойду кубогар кимнээх Рассадиннаах, Тютриннаах киирэн кыайдахтарына үтүөлээх маастар буолаллар. Ханнык принципиальнай киирсиилэри кэтэһэҕиний уонна ханныктартан сытырхай соҕус киирсии буолуохтарай? Ото Садулаев кэлиэ диэммит эрэммиппит гынан баран кэлбэтэ. Садулаев Атакура кэлиэ диэбиппит эмиэ кэлбэтэ. Онон була мин Атакура Рассадин көрөөрүм бутум. Рассадин киирсэр. Онтон билигин өссө биир аны чемпиона бар Японияттан. Юки Такахаши диэн дии. Ол кини Ариан Тютриннин кииситин көрүөхпүн наһаа баҕарабын. Отон хорох састааптар туохтар туохтар диye маннык. Резервный састааптан аҕалбыттар диye. Монголлар, японецтар ити кубинецтар олох үчүгэй састаабы аҕалбыттар. Онон была ити киисилэр интэриэһинэй буолуохтаахтар. Бонне бар, биллиилээх Вальдес, онон булаана ааттаах уоллаах дьоннор бааллар гынан баран ити мин именно туохтары кэтэһэбин. Хахалар бу саха бөҕөстөрө Рассадиннаах түүтүрүн да киирсиилэрин аан дойду ааттаахтарын кытта. Оны финалга эмиэ киирсэн бастыылаах кыайаллара буолан наһаа үчүгэй буолуо. Спорт фанаттарыгар этиэхпин баҕарабын. Спорт фанаттарыгар хаһан даҕаны эрэлгитин бүтэрмэн, уолаттарга ыалдьын, тоҕо диэтэр бары биир сомоҕо буоллахпытына эрэ ситиһии кэлиэҕэ. Ол үөхсэн, хайаан иһин биир ырааппаппыт. Онон буолана баар дьонноругар иһин биэтиэх айыахха наада. Уолаттар бааллар дии. Роман Дмитриев түннүнү көрдөрдө, эдэр уолаттар бааллар. Туох улахан дьоннорго эмиэ бу Рассадиннаах түүтүрүн бааллар. Легионердарбытын умнуохтаахпыт. Легионер Николай Хлопков баар, белорустар бааллар, Ньургун Скрябин, олус үчүгэй туста сылдьар билин Олимпийскай ыйааһыҥҥа. Андрей Бекренев, Владислав Андреев, Айаал Лазарев төннүөҕэ, Владимир Егоров Македонияттан. Онон булана олох ыалдьыахпытын наада. Бу хаама эппиэтинэстээх ыл кэллэ. Билигин уже эһиги ол араана бириэмэ суох онно. Тугудан ол хайыыр дии. Этиһэр хайыыр бириэмэ суох. Билигин уже сыл аҥаарынан аан дойду чемпионата буолар. Онно Олимпийскай путевкалар ойноллор. Ол онно халды ол түбэр надо. Онно бу Россия чемпионата буолуоҕа, ами быһаарыылаах Россия чемпионата, кыайбыттар Олимпиада, Олимпийскай путевканы былдьаһа бараллар була дии. Онон булана ол табыта эрэ ниэхэ наада. Билигин туох бар күүһү сэниэни билигин дэ өйүүргэ биир аныахпытын наада. Оннуттан быйыл булана быһаарыллыахтара хас ыйааҥҥа Олимпийскай путевкалары оннуттан эһиил биир сылынан уже барытын билэ олоруохпут. Хас киһи Олимпиадаҕа барара уонна да кимиэхэ эрэнэрбит барыта биллиэҕэ. Онон булана билигин шанс баар. Россияттан даҕаны кыра да буоллар син бир шанс баар. Билигин биһиги үөрүүбүтүгэр икки уолбутун аан дойду кубогар киллэрдилэр. Бу икки олимпийскай ыйааһыҥҥа Ариан Тютрин уонна Виктор Асай. Онно бэйэлэрин үчүгэйдик чаҕылхайдык көрдөхтөрүнэ Россияҕа бастыыр түгэннэригэр анаабар оттон туох да мөккүөрэ суох аан дойду чемпионатыгар бырахтарын сөп. Ол иһин бу аан дойду кубога олус суолталаах. Манна үчүгэйдик киирсиэхтэринэн аан дойду лидердэрин барыларын кыайтылыахтарын наада. Ол ошону шанстанабыт. Сөп, онно буллаҕына легионердарбытын эмиэрэнэбит. Онон биһиги булан журналистар эһиэхэ анаан үлэлиибит, эһиэхэ анаан сырдатабыт. Үрдээх элбэх күүстээх спортивный журналистар бааллар. Спорт Якутии Степан Посельскай, Александр Посельскай, НВК-ҕа Дьулустан Захаров, бу Радомир Томскай, олус үрдүк үлэлии сылдьаллар. Ютубка Максим Тихонов Ону биһиги эмиэ сырдата сылдьабыт. Барыта эһиэхэ анаан бу ыалдьааччыларга үчүгэй информация тиийдин диэн эһиэхэ анаан үлэлиһи дьабыт. Онно булана бары бииргэ буолуоххайын, өссө даҕаны эһиэхэ сонуннары ыыта туруохпут. Оннуттан быйыл былаана олус элбэх күрэхтэһии буолар. Тустуу эрэ буолбакка, боксаҕа, оҕонон ытыыга барытыгар холобур биһиги спортсменнарбыт эмиэ инники күөҥҥэ сылдьаллар. Марафоҥҥа эмиэ Сардаана Тимофеева онно былаана быйыл былаана эмиэ билиэхпит бу Сардаана Трофимова. Э, Сардаана Трофимова, Кристина Тимофеева. Бутуйабын. Кристина Тимофеева ити оҕону ытыыга хаҕалаата. Устинова буолла блин. Олимпиада сылын эдэрдэр иҥ күрэйээччилэр. Ону биһиги эдэр уолаттарбыт эмиэ уолаттарбыт кыргыттарбыт эмиэ күрэйэн кэлиэхтэрэ диэммит эрэнэбит. Эрэл баар буоллаҕына кыайыы эмиэ баар буолуоҕа. Максим Тихонов дьэ олус үчүгэй YouTube каналлаах. Онно киирэн подпискаланын, лайкта туруорун, табаарыстаргыта кэпсээн, Gelix Max диэн дии булуоххутун сөп. Ону YouTube-ка олус интэриэһинэй гына оҥорор. Араас күрэхтэһиилэри, онно мантан бу спорт чаҕылхай улуустарын эмиэ ырдатыахтаах. Онон киирэн подпискаланан, лайкта туруорун. Спорду таптаан, спордунан дьарыктанан.